Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni vakarorogo tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. A dau saravi na FBC TV, a rogoci tale tiko ga na Radio Fiji One na Domo i Viti, me vaka eda duavata tiko ena yakavi edaidai. Da sa raica tiko yani na vula o Okotova, ka dau vakananumi tiko kina na mate oqo na cancer. Vakabibi tiko ena cancer ni sucu, ka dua na mate eda rawa ni kaya vei ira na marama. Au kila tale ga ni o ira tale ga na turaga e tauvi ira na cancer ni sucu. Eda na qai duavata tiko yani kei rau na kena vakailesilesi rau tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ena yakavi edaidai. Au sa na kidavaki Marianne Wong Lee, mai na isoqosoqo na Cancer Society ena vuku tiko ga ni veika vakarautaki. Sa bula vinaka Marianne. Ni bula vinaka. Vinaka Marianne, bau rai lesu mada ga ena vuku ni soqosoqo na Cancer Society ena noda vanua, kei na mate oqo na cancer. Bau vakaevei na gauna oqo ni da raica vata kei na levu ni turaga na marama e tauvi ira na cancer? Vinaka. Na mate oqo na cancer e sega ni vaduiduitaki keda na noda yabaki ni bula. Se o, baleta oqo sa ra tauvi ira kece tale tu ga na gone yalewa, sa ra yabaki 17. Ia na gauna oqo sa levu sa ra lako tiko mai valenibula me ra mai laurai. Vinaka, o vakaraitaka tiko ena vuku ni nodra yabaki 17, kena ibalebale sa gone sara ena gauna oqo na yabaki ni bula e tauvi ira na cancer. Bau se cava na nomuni rai ena tikina ya? Kila, ena ka beka ni noda bula, na ka da kania, se na ivakarau ni noda bula. Io. Ni raici na cancer, eda rawa ni kaya, mai na nomudou rai, bau dua na gauna e sa laurai kina na cancer ni ivu mai na dua na ka, se na cava e vuna, ka rawa ni tiko kina na vakatataro vei ira na lewe ni vanua, me rawa ni ra taqomaki ira, se ra qarauni ira mai na veika e rawa ni yaco me lai basika kina na cancer. Ia, se ra via vakadikeva tiko na cava na vu ni cancer. Io, au vata kei au, au kila ni ka ga ni lomaocaoca. Kila ke o cakacaka vakaukauwa, e levu na ka o vakasamataka. Io. Na bula ni vakasama. Au vakavinavinaka tiko ena vuku ni kena vakadewataki tiko mai na noda raica tiko yani na vula o Okotova, ka dau vakananumi kina na cancer ni sucu. Me vaka ga ni o vakaraitaka tiko na isoqosoqo ni cancer, bau vica mada vakacaca na cancer ena gauna oqo? Da raica tiko ga na cancer ni sucu. Bau tiko tale eso tale na mataqali cancer sa dikevi ena valenivolavola, ka rawa me ra na kila tiko na lewe ni vanua era duavata mai na noda gauna oqo. Io, e vica vata tiko na mataqali cancer. Matai na breast cancer, cancer ni sucu, na cancer ni kato ni gone, cancer ni yatevuso, cancer tale ga ni sala ni valelailai. Ia. Koya kece oqo na vei cancer koya sa dikevi rawa tiko na noda vanua. Ni biu vata na wiliwili na cancer, sa vakaraitaka tiko na cancer ni duvu, na cancer ni kato ni gone, na cancer me baleta na sucu. O cei vei iratou oqo e levu duadua na iwiliwili, kevaka me tauri vakaiwiliwili, ka ra mai yali tiko kina se ra mai mate tiko kina na lewe ni vanua? Ena gauna oqo na breast cancer, na cancer ni sucu e levu tiko. Au a vakaraitaka tale tiko ni tekivu na noda gauna oqo na cancer ni sucu e tauvi ira tale ga na turaga? Io, ena rawa ni tauvi ira tale ga na turaga. E vica na turaga sa ratou mai laurai tiko ina CWM. Io. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Au vakavinavinaka tiko vei Marian Wong Lee ena vuku tiko ga ni kena vakamatatataki tiko na veimataqali cancer. Sa dolavi tale tiko ga na talevoni kevaka e tiko na nomuni vakatataro ena gauna oqo, ena rawa ni ni na vakatataro mai ena vuku tiko ga ni kena gadrevi me laurai na veiqaravi ni soqosoqo na cancer ena noda vanua, se ni soqosoqo oqo ni cancer, na Cancer Society, ka salamuria tale tiko ga na veimataqali cancer. Ka rawa ni na mai vakamacalataki tiko na noda gauna oqo ni da raica tiko ena vula o Okotova, a dau vakananumi tiko kina na, se dau vakatokai tu na Pinktober. Me baleta tiko ga na cancer ni sucu. Ena vuku tiko ga, Mary, ni vakarau cava tiko na noda gauna vakarautaki qo ni matai ni wasewase ni Vakekeli. Ni laurai vata na cancer ena noda vanua kei na veivanua era dau gole mai kina. Bau vaivei ena veikoro ni cakacaka kei ira mai na koro. Ni laurai vata oya, o cei e levu na iwiliwili cancer e basika kina ena koro ni cakacaka se vei ira na tiko mai na koro ka ra dau kau mai na nomudou isoqosoqo? Naka. Levu tiko ina koro ni cakacaka. Koro ni cakacaka, e. But au kila, ena levu tiko mai na koro, e. Sega ga ni tukuni mai. Io. Na gauna ga dou lai veisiko tiko kina na nasi ni koro, sa na qai kilai mai ni dua e tauvi koya tiko na breast cancer. Na vakalevu, vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo vei kemuni na wekada na dau vata tiko mai. Me vaka ni vakamacalataki tiko oqo ka na mate na cancer. Ka levu sara vei keda ena vuku ni soqosoqo ni cancer ena noda vanua. Dau tiko na veitabana eso ka ra veiqaravi kina, vakabibi ena nodra sa dau bula ka ra talanoataka. Ena vuku tiko ga ni soqosoqo na cancer ena noda vanua, au kila ni dua na gauna e dau tiko na kena dau qaravi na gunu ti, me ra vukei kina. E bau vaivei ena yabaki oqo? Naka. Keitou sa qai launch taki na Fiji Biggest Morning Tea ena July. Na yabaki oqo. Mai na vula o Okosita, sa tekivu tiko mai na gunu ti, keitou vakauta vei ira na kabani lelevu. Se, io, oqo e rawa ni keda kece ga rawa ni cakava e dua na morning tea. Meda veisureti ga vei keda na noda na veisoqosoqo. Veisoqosoqo vata kei na, so, anybody. Qai tu ga na na veika e vakarautaki kina. Io, na Ia, o kila ni o vakaraitaka tiko qori baleta na kena qaravi na gunu ti. Me baleta tiko ga na gunu ti qo, qo se dola tiko ena kena mai tavoci ena vula o Julai. Se rawa tiko vei ira qo mera se caka gunu ti. Ia, ia, na yacova sara tiko na otioti ni vula mai, I mean, the end of this month. Ia, sega ni tukuni me oti ga na 30th. E rawa ni lako tiko ga me can be the whole year round, yeah. Au vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitalanoa oqo, sa vakamacalataka rawa tiko yani o Marian ena noda gauna, na veika me baleta na cancer. Au vakavinavinaka tiko vakalevu ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Io, sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Ka au vakavinavinaka ena vuku ni vakamacala sa vakamacala oti kina o Marian Wong Lee. Ena gauna oqo e tiko tale ga o Radini Talatala Asena Senimoli, ka dua vei ira e bula mai na mate oqo na cancer. Ena qai vakamacalataka se cancer cava, ena vuku tiko ga ni noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Ni bula vinaka Radini Talatala Asena, rawa mada ga ni na dua na vakabula vei ira na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Sa bula vinaka Nai. Au vakabula saka yani ena noda vanua lomani qo ko Viti, ena veikorokoro, na veiyatu yanuyanu, ena noda veikorokoro, ena veitauni. Au vakabula saka tiko yani i Davuilevu, vei ira kece na gonevuli, vuli talatala, ira kece na qasenivuli. Au kila ni ra vakarorogo tiko mai na gauna qoka. Au vakavinavinaka ni rawa ni vakabula tale ga vei ira na radini talatala, ira kece sara na turaga kei na marama era vakarorogo tiko mai ena gauna ni Vakekeli ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka radini talatala Asena, ena vuku tiko ga ni mate oqo na cancer, au kila ni o ni dua o ni bula mai kina. O ni vakadinadina bula tiko ni mate oqo na cancer. Rawa mada ga ni o ni talanoataka vakacaca ena gauna oqo, na mate cava e tauvi kemuni, ka basika mai vakaevei, me yacova na gauna ni sa qai vakila kina ni sa tiko na cancer ena nomuni laurai. Na noqu italanoa ni tauvimate, e italanoa levu. E italanoa veivakurabuitaki. italanoa tale ga au dau vinakata me talanoataki tiko ga, me rawa ni vukei cake kina na nodra bula na itokani marama, o ira tale ga na turaga, o ira na cauravou, na goneyalewa, ena vuku ni veika au vakila me baleta na noqu bula. O yau, Nai, au a vakila ni a sa tiko voli ena dela ni sucuqu e mawi e dua na ka e vaka e kaukauwa wale toka ga. E sega beka ni a vaka sara na mapolo me vaka e dau tukuni na vosa beka vakaperetania e dau cavuti tiko ni lump, e. O yau na 2009, na 2010, au sa vakila ni a sa tiko voli e dua na ka e vaka ga e kaukauwa. Ia, e sini mosi. Sini mosi, e sini dua na ka e cakava tu vei au. Vaka e a vinaka tu ga na noqu bula. Au a vuli tiko, au a sa tekivu meu vuli tale tiko. Au a lako tiko ga i vuli, au qarava tiko ga noqu itavi i vale. Ka vinaka tu ga na noqu bula, sini dua na ka e a mosi. Me yacova na gauna sa tukuni kina me keitou sa lako ena ilakolako vakavuli ki Veiuto, ka talatala tiko ni tabacakacaka ni ovisa o neitou ta, au mani kerea meu lai qaravi tu mada vakavuniwai, meu vakadikevi mada vakavalenibula, me rawa ni vakayagataki kina na ivotavota ni lavo ka dau musuki vei ira na wati keimami. Me keimami, meu lai qaravi mada kina, meu vakayagataka. Au mani lako. Na noqu ilakolako ni lai vakadikevi qoka, a sega sara tu ni tu kina e dua na vakanuinui niu na lai sotava na itukutuku, na itukutuku levu qo ni sa tiko vei au na cancer. Au lako ga na noqu vinakata meu lai kila se sa vakaivei tiko na noqu bula. Baleta ni so na gauna ena loma ni gauna meu dau cakacaka tiko kina i vale, niu tiko voli ga i vale, dau vaka e oti ga mai na noqu kaukauwa, vaka au dau malumalumu ga mai, vaka au sa dau vinakata ga meu vakacegu, meu moce, meu davo, e. Ia, na gauna au sini kila ni sa rairai o koya tiko ya e dua tale na ivakatakilakila ni sa yavavala tiko na noqu bula na manumanu beka ni mate qo, na cancer. Au mani gole kina i valenibula. Au lako, au lai vakadikevi, ni vakadikevi taucoko na veika me baleti au. Kaya mai o ratou na vuniwai ni vinaka kece na ka kece baleti au. Sini dua na ka e leqa. Oti ya, o yau ga vakataki au, au sa qai vakaraitaka yani na ka e ratou sini raica. O yau ga au kila tiko, e. Au sa qai tukuna vei vuniwai, vinaka ni vuniwai e qaravi au tiko e vuniwai marama, e. Au sa qai kerea, yalovinaka, raica mada e dua na ka e toka qo ena dela ni sucuqu i mawi. Qo beka na ka e kacivaki tiko na walesi ni lump, koya meda kauta mai valenibula. Sa qai kaya o koya, me sa tekivu qaravi vou tale na vakadidike me baleti au. Ena gauna oqo sa vakatabakidua sara ga ki na sucuqu i mawi. Ni lai, au lako, au scan, matai ni veiqaravi caka vei au, au scan. Oti na scan sa tukuni mai na kena macala. Sa vaka kena macala ni sa tiko e dua na lump e 1 na sentimita. Sa tekivu yavavala sara ga o ratou na vuniwai, o iratou na valenibula au a lako kina, valenibula saumi, e, au lako tiko kina. Ka sega ni tukutuku rawarawa vei au ni sa tukuni vei au na matai ni tukutuku ya. Ni sa gadrevi meu sa qaravi sara ga vakatotolo. Vinaka vakalevu. Au kila ni dua na itukutuku dau dredre meda dau talanoataka na itukutuku vaqo, ena vuku tiko ga ni veika eda vakananuma tiko ena gauna oqo, mai na gauna eda bulabula vinaka, o vakaraitaka ni sega ni dua na mosi. Au kila vei ira na itokani era duavata tiko mai oqo, e tiko tale ga vei ira na leqa vata, tauyavu kina na nomuni, levu na gauna eda dau vunitaka. Levu na gauna eda dau maroroya tu. Se bau vakaevei na nomu vakanananu vei ira era duavata tiko mai na noda gauna oqo me baleta na kena laki laurai se dikevi na noda bula ni se lailai ga na mate? O kila ni matai ni ka e yaco, au mada na veika au vakila me baleti, io, me baleti au. Matai ni ka e yaco, na noqu via sabaya na itukutuku ya, e? Na, Ya beka na yacana vakaperitania the denial stage, e? Ni sa tukuni mai, au qai bese ni ciqoma. Ciqoma. Au bese ni ciqoma, au vakadonui au, au kaya niu bulabula vinaka, au kaya, e levu na ka au a kaya. Au kaya, au bulabula vinaka, e qo na noqu bula. O yau lewai au, au sega ni cancer. Au sega ni cancer. E sega ni dua na ka e mosi vei au. O yau, au sega ni tauvimate. Io. Ia au tiko ya meu, o noqu gadreva meu a kila na noqu bula, e. E a na matai ni ka sara ga, na ka dina sara ga e yaco vei au ya. E mosimosi toka, baleta niu tukuna ya, au sa tukuna ya, au sa tukuna tiko ga ena noqu yalo kaukauwa, e. Ia mai loma, sa vaka e tasogo vei au na noqu vuli, au sa raica ni sa tasogo i kea na noqu vuli, au sa vaka meu raica ni sa lekaleka na noqu gauna, au raica vata ni au na lai tukuna vakacava i vale. Vinaka Radini talatala. Ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli, na qai tomani tale tiko ga yani na italanoa, na noda via kila na vanua ena qai lai tini kina na kena sagai na cancer me valuti ena vuku ni bula nei Radini talatala Asena Senimoli, noda vulagi tiko ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna oqo. Vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, saravi tale tiko ena FBC TV. Ena gauna oqo, ena gauna ni Vakekeli, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni valenivolavola na Fiji Cancer Society, rawa ni ni vakatataro mai ena veika eso e qaravi. Ka salavata tale tiko ga kei na itukutuku eda sa rogoca tiko na italanoa na mai tomana tiko o Radini talatala Asena Senimoli ena noda gauna oqo. Radini talatala, ena vuku tiko ga ni nomuni sa vakaraitaka, e dina sara ni gauna e tukuni kina na vosa oqo se na yaca ni mate oqo na cancer, sa dredre ga ni da ciqoma. Dredre sara ga, e dredre sara ga ni da ciqoma na italanoa ya, na itukutuku ya. Baleta ni me vaka au a sa kaya oti, vaka e sa lekaleka mai na noda gauna, meu lai tukuna vakacava i vale, meu wasea vakacava vei iratou na gone. Niu e taura e dua na gauna na noqu vunitaka tiko ga vei au. Meu kila duadua tiko ga o yau. Ni bera niu vakaraitaka vei iratou na veitamani. Au maroroya voli, au masulaka, au masulaka, au vakabauta ni rawa ni vukei au kina na Kalou, ena noqu sasaga duadua voli ga. Ia me yacova ga mai na gauna au sa vakadeitaka kina, sa dodonu ga meu vagalalataki au mai na kena itukutuku, meu wasei au, meu talanoataka, meu tukuna niu tauvimate. Au mani cakava vaka kina, au sa vakaraitaka rawa i vale, ratou sega ni ciqoma, ratou sega ni ciqoma na luvequ, e sega ni ciqomi na loma ni matavuvale, eratou kaya niu bulabula vinaka. Ia o yau, au sa vakavulici au meu sa ciqoma vakamalua, ka meu sa tiloma vakamalua yani ni sa yaco dina tiko vei au na cancer. Vinaka Radini talatala, au kila ni na nomuni talanoa na gauna e sa ni dikevi kina sa tiko na mate oqo na cancer, mai na cava ikalawa qai muria ni sa ciqomi ena loma ni vuvale na itukutuku oqo, mai na kena qai qaravi vakavuniwai ena nomuni raica tiko na nomuni bula ena gauna oqo, mai na gauna oya ena kena sa tekivu me cakacaka se sa qaravi na cakacaka vakavuniwai vei kemuni. Na gauna oqo Nai, au sa marau tiko, e. Ratou sa marau tiko na veitamani, ratou era marau na makubuqu. Keimami sa marautaka tiko e dua na bula ka bula mai na cancer. Ia na gauna oya, na gauna au qaravi tiko kina, e sega ni gauna rawarawa na kena veisiga, e. Na noqu vakasama mada ga, na vakasama, e. E dua na ka kaukauwa sara ga ko e vaka e vakuria vakalevu tale tiko na noqu tauvimate, na noqu taqaya, na noqu rere, na noqu veinanuyaka e levu na ka. Ia, na ka au qai cakava o yau ni iratou na valenibula era sega ni dua ga na imatai ni cavuikalawa ni vakadidike, sega ni ra sa cavuikalawa ga vaqo, sa tukuni sara mai ni da sa kensa. Ira era na qaravi keda tiko yani vakamalua. Na scan mada, sa qai lai vaka me X-ray, mammogram, oti ya sa qai lai biopsy. Na gauna au curuma kece na veitikina kece oya. Me yacova na gauna sa au biopsy kina ka sa kau ina vanua e lai vakadikevi kina, ka ratou sa mai tukuna vei au niu sa tauvimate. I kea tale ga sa qai lai kaukauwa sara na noqu cakitaki au. Vaka meu sa baya tiko ga na veiqaravi, meu sa baya tiko ga na veiqaravi. Me yacova niu kerea meu sa kakua niu qaravi vakavalenibula. Meu lako, baleta ni ra sa qiri tiko mai eso na wekaqu, meu lako ena so na vanua meu lai qaravi kina ena veiqaravi vakaviti. Na veibobo, na soli wai, na veika kece qoka au muria kece. Au sa qai kerea i vuniwai me vagalalataki au mai na veiqaravi vakavalenibula, meu sa lai qaravi ena veiqaravi vakaviti. Au mani lako. Au lakova, au kerekere i vale me rua na macawa me soli vei au, meu biuta na vuvale meu sa lako, meu lai qaravi vakaviti. Niu lesu mai, au lesu mai, au lesu tale i valenibula, kau lai soli au tale me vakadikevi tale se sa yaga mai na ka e vakayacori vei au se sega. Au via kila ga. Ia au vakanuinui tu yani niu sa qaravi mai, sa dodonu me sa oti vei au na kensa. Sa oti noqu tauvimate. Ka ni rarawa ni a qai sega ni vaka kina. Ia au vakavinavinaka na veivakararamataki ni Kalou, na nona veivakararamataki ena noqu vakasama, ena noqu bula, na noqu vakatulewa, meu lesu tale i valenibula. Meu lesu tale ga i valenibula. Au sa qai kerea me vakayacori tale vei au e dua na, me vakadikevi tale, ia ena dua na kena ivakatagedegede e ka levu cake mai na kena kece o koya sa caka oti. Ia ni sa vakayacora oti o vuniwai oya, oti e dua na vula, au lesu tale, sa tukuni vei au ni sa positive with cancer. Sa positive sara ga. Liu, a sa tukuni tiko ga vei au ni suspicious. Oti ya, niu qai lai karua ni noqu lako ya, sa tukuni vei au ni sa positive. Ia sa tukuni tale ga ena veika sa vakaraitaka mai na laboratory ni sa toso sara tiko vakatotolo. Sa kakana sara tiko vakatotolo. Koya au sa soli au ga yani kina, meu sa qaravi, au sa vakatulewataka ga vakavinaka na noqu bula, kau sa lai soli au ga me ratou sa vakayacora na veiqaravi. Ena gauna oqo, Radini Talatala, cava sa macala ena vuku ni mai na 2009 ki na nomu mai vakamacala tiko oqo, na nomu vakadinadina bula tiko ena vuku ni cancer? Au a kaya niu a vakila na lump na 2009. 2011, au sa qaravi sara tiko ga vakavalenibula, sa tekivu qaravi na ka baleti au. Na 2013, au sa sele kina, matai ni noqu sele. Oti ya, na ikarua ni noqu sele, na 2014. Na gauna au sa sele oti kina oya, ka nanumi tale meu lai chemo, me lai vakayacori vei au na chemotherapy. A mani lai tukuni vei au niu sa cancer free. Sa dina. Ni au sa galala mai na cancer. Ni na gauna oqo, gauna sara ga qoka, au sa sega ni dua tale na cancer e tu vei au. Au sa bula, au sa bula mai na cancer. Vinaka vakalevu Radini Talatala, au vakadinadina bula tiko ena vuku ni tukutuku, vei kemuni na wekada, da rogoca tiko ya na italanoa ni veika e sotavi mai vei Radini Talatala Asena Senimoli, na noda vulagi tiko ena vuku ni ulutaga oqo na cancer, da vakanamata ena vula o Okotova, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna oqo. Sa dola tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena noda rogoca tiko na italanoa ni cancer. Au kila ni levu sara ena vakila tiko na ivakatakilakila a sa vakamacala tiko kina Radini Talatala. Ena gauna oqo au na lesu mada ga ena vuku ni tukutuku mai na valenivolavola ni soqosoqo ni cancer vei Marian Wong Lee. Marian, ena vuku tiko ga ni kena dau qaravi na kumuni lavo. Au kila ni sa vica mai qo na yabaki na kena qaravi tiko na kumuni ilavo me baleta na cancer. Bau vakaevei na ilavo e kumuni na veiyabaki sa oti, na cava na kena inaki ka me yacova tiko mai na gauna oqo, na veika sa qaravi oti kina? Vinaka. Na yabaki sa oti keitou a caka morning tea vata kei na ka ni Pinktober. Ia na levu ni lavo e soqoni was 1,403 vakacaca. Na ilavo ya ena vakayagataki ena veivuke vei ira na cancer patients ni ra mai laurai, ra mai chemo, me qai suka lesu tale nodra tu i vale. Ni tukuni na cancer, au kila dua na wekada sa tiko qo, meda na rogoci koya mada. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, bula vinaka Aunty Walesi. Ni bula vinaka. Io, au rogo tiko na nodrau veitalanoa, e tuberi au sara ga dua na marau levu. Baleta kila era ni dina ni yaga ga vakalailai so tale na ka veivuke, veivuke na tale na ka me kania tiko, e. Ka kua ni kania lewe ni manumanu. Ka vo ga ke dua na lewe ni manumanu o kania, ko ga e kania tiko, lewe ni manumanu ga e kania o Jisu. Na ika. Ika cava ga. Qau la ga ke so e ga kena sa voleka tiko mai na gone ga na ika, ke levu qo e Wakanisila. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai Wakanisila. Kila ni ya e dua na vakanananu dina. Ena vuku ni mate nikua sa levu ga ena vuku ni kakana eda kania. Se cava, Radini Talatala, cava na nomuni rai ena vuku ni tukutuku oya? Au vakavinavinaka vakalevu ni laveta cake mai na wekada oya na veika me baleta na kakana eda kania, e. Ia, au vakadinadinataka ni ka dina, ka dina oya. O yau na gauna au qaravi tiko kina na noqu cancer. O yau ga au vakatulewataka meu vakatabui au mada ena kania na lewe ni manumanu. Au vakatabui au meu, me yacova sara ga niu vakatabui au na kana toa. Au vakatabui au na kana vuaka, na kana bulumakau, bulumakau tawaitini. Au vakatabui au ena veikakana vaka oya, kau vakalevutaka na noqu kania na drau ni kau. Au sega wale ga niu kania na drau ni kau. Au blend-taka na green juice. Io. Na veika drokadroka bulabula ka ra dau vakayagataka tu ga na buda, na tinada. Ka ra tu ga ena veiyasa ni noda vale. Io. Ia e dua na ka levu ka vukea cake na noqu bula. Na gauna au qaravi oti tiko mai kina. Kau vakabauta baleta ni o yau a se ni kimo. Au a qai sega ni kimo. Rairai o koya oya, e dua na veivuke levu e yaco ena noqu bula, ena noqu a qarauna sara ga na ka au kania, kei na ka au gunuva. Vinaka vakalevu sara Radini Talatala, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia ni bula vinaka. Dua tiko ga noqu vakatataro. Vulagi dokai beka me ra ni vuniwai. Baleta au via taroga tiko ga vakacava ko na pap smear dau caka tiko. Ia e rawa ni laurai tale ga kina so na mate vaqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro, na taro e tarogi tiko mai ya, baleta ni e dua na mataqali veiqaravi dau vakayacori vei keda na marama oya na pap smear. Sa i koya na noda dau dikevi, na taro e rawa ni na basika mai kina me laurai ni tiko na cancer, na veimataqali cancer, o sa vakamacala kina, Meria? Vinaka. Ia, na pap smear, io, vinaka meda lai laurai tiko ina wellness center for women. Caka tiko kina na pap smear. Pap smear rawa ni dikevi kina na cancer ni kato ni gone. O kila ni sa na sauma tiko ga na nomuni vakatataro na wekaqu ena noda gauna vakarautaki oqo ena vuku tiko ga ni cancer. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Vinaka, ni bula vinaka. Au via tarogi rau tu ga na marama vulagi dokai. E vakacava na tukuni tiko qori na mate na cancer? E rawa beka ni dua na kena vakatakilakila meda na kila ni sa tauvi keda. Sa ni rau vakamacala mada kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro mai, Radini Talatala, na nomu dikeva mada ga na cancer, au kila ni na tu na veivakatakilakila eso. Na vei au mada ga na ivakatakilakila ko e yaco dina na noqu bula, na lump ka laurai. Dua na ka e mokimokiti toka ena dela ni sucuqu. se tiko beka na dua tale na yasa ni sucuda. E rawa ga ni da vakadikevi keda vata kei keda na noda lako i sisili se na noda tiko ga mai vale. Eda vakatara na sucuda me galala mai na lump. Ikarua ni ka e yaco vei au ni sa vaka e dau tikotiko ga na gauna au vaka e velecaki kina na noqu bula. Vaka e malumalumu mai na yagoqu, na veisema ni yagoqu. E vaka e yali vakasauri vei au na kaukauwa. O ira kece ya era qai vaka me, io, me toso tiko nikua sa yaco vei au, ni mataka e yaco tale vei au. Koya e vaka e lako tiko na veisiga, e. Vinaka Radini Talatala, kena ibalebale kevaka e sa vakilai tiko vaqori mai na kena nanumi ni sa tiko na cancer se, e rawa tale ga ni da na vakamuri keda tiko qo vei ira na noda itokani marama era vakarorogo tiko mai, era sarava tiko mai na FBC TV. Ni sa na laurai tale ga na duidui se veiveisau ni bula e sotavi, ya sa ivakatakilakila tale tiko mai me vaka ni o ni a donumaka. Io. Meda sa vakatotolo sara ga i valenibula. Na veivanua kece ga sa dui tu kina na noda health center, da kauti keda yani na veivaleniwai sa dui tu na noda veikorokoro. Se da tiko ena koro lelevu, da lako ena tabana ni breast clinic day, ena gauna e caka kina na qaravi ni cancer ni sucu. Me vaka i Suva qo na veivakaraubuka ena Lancaster, e? Vanua ya, ena siga Vakaraubuka, da lako yani vaqo, da sa marau sara ga ni da raici ira na marama era sa toso sara ga mera lai dikevi. Eda vakilai keda ga ni dua na ka e velecaki kina na noda bula, da sa vakatara ga na sucuda ni sa vaka e duidui mai na kena irairai, da sa vakila ni sa tiko kina e dua na veisau. Meda yalovinaka sara, meda vakusakusa sara i valenibula. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni tukutuku eda duavata tiko kina na noda gauna oqo ena vuku ni cancer. Ka vakabibitaki tiko ga oqo ka ena vuku ni cancer ni sucu ni raici vata tiko na vula o Okotova, ka dau vakatokai tu na Pinktober. Me vaka e mai vakayacori tiko na kena veitalanoa oqo, ia, na kena itukutuku ni ga e dau tukuni sa lailai ga na mate e se qaravi vakavuniwai se rawa kina na bula. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ni iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki oqo ena Vakekeli ena noda gauna. Ni dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Qo i Taveuni. E dua ga vakatataro tiko ena bata kenisa ni ato ni gone. O yau sa bau veiqaravi toka, e vica tauvimate au sa qarava oti, o ra sa bula. So ra sa sega ni rawa mai valenibula. O ra sa mai wawa tu ga. Qo a ma kenisa ni ato ni gone. A sa ni o dau tukuna vei ira, vakacava kakana. O taleitaka ina so kakana, e levu kakana sega ni dau taleitaka ina, e a sa ni. Ena rua, au na tauvimate vakamarama. E vaka e sega ni lako vinaka tiko na tauvimate vakamarama, se tatao, se sega ni lako, e vaka a tauvimate tiko i loma. Au qai dau solia ena wai, e tasoro mai tuba a ma a kece tasogo tu i loma. E vata ina a yala mai drana, a dua mo bula. Mo dau raici me bogi va mo qaravi. Ia so sa bula ina. O e ga ya, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na cau mai Taveuni, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka e Walesi. Isa, ni bula vinaka, au na kerea mo ni vakalailaitaka toka mada ga na nomuni walesi ena vuku ni vakatataro ena noda gauna oqo, sa vakarau cava sara tiko. A rawa ni vakalekaleka toka ga mai na veitalanoa ena noda gauna. Ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Na veiwasei ga au gadreva meu wasea saka tiko yani ena siga levu nikua. Na veika e sa tarai keda saka tiko na marama ena noda veitolomani. Na ka ga au vinakata meu wasea, ni au a wasea yani dua tale ga na gauna a taurivaki tiko mai kina na kenisa ni sucu. E, au a dua na marama, au wasea ni a dua na gane watiqu e dau vakayacora na veivakabulai ena kenisa ni sucu. Ia, vinaka vakalevu sara na wekaqu ena kena gadrevi tiko ga me vakamatatataki tiko na gauna oqo ena vuku ni veiqaravi ni soqosoqo ni cancer kei na tabana ni bula. Au kila ni na tu tale na veitabana eso e rawa ni o ni na veivuke kina, gadrevi tiko ga me na vakabibitaki tiko na veiqaravi ni tabana ni bula, me vaka e vakadinadinataki tiko kina o Radini Talatala na veiqaravi ena siga nikua. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka marama tau. Au qiri tiko qo i Naroi. Ni vosa tiko ni sa tadola tiko vei au na vosa. Na ka ga au via tukuna qo ni sa vakaraica sara qori. Au vakavinavinaka vakalevu na vulagi toka ni sureti toka na yakavi nikua. Au kila ni na levu sara vei ira na marama era calata toka na vakamacala kei na itukutuku matata ni kena qai oti na mate qo, na kena tarovi kei na kena radigomi. Ena vuku ni nona vakamacala toka na vulagi dokai na yakavi nikua. Ni vosoti au. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau tiko mai ena noda gauna oqo. Me vaka ga ni da duavata tiko ena veiqaravi ni tabana ni bula. Au kila ni levu tu na vanua e rawa ni rawati kina na bula vei ira na wekada ka ra kena liga ni veiqaravi. E dua na tikina oqo ka eda dau kauta kina na gauna e sa dau laki bibi tale mai kina na mate, sa da qai kaya me da kauta i valenibula. Ia ni qai dau kau yani, sa qai dau tukuni ga mai sa bera. Se vei Radini Talatala? Io, sa dina sara Nai. Au vakavinavinaka ni so era kauwai tiko ni ra sa, e tu vei ira na isolisoli, e tu vei ira na, io, na kaukauwa era sa vakabauta ni ra sa veivakabulai tiko kina. O yau dau veivakauqeti ga Nai. Au dau veivakauqeti tiko ga vei ira kece na noda marama, vei ira mada ga ko ra sa vakabulai oti mai na veivanua sa vakadinadinataki qori ni ra sa vakabulai mai kina, me ra yalovinaka me ra lako mada ga i valenibula. Me rawa ni lai vakadinadinataki dina sara ga mai valenibula ni sa, me vakataki au, I'm cancer free, sa cancer free, sa sega ni dua tale na manumanu ni cancer, cancer cell se tiko. Ni da lesu tale me da lako ga i qaravi valenibula. Au kerekere tiko kina kau kerea me da veivakauqeti ka da soli vakasala donu vei ira na noda marama, na turaga, na cauravou, baleta na cancer sa sega ni digitaka na tabayabaki, me vaka tabayabaki qase. Sa tekivu sara ga mai na gauna ni gone yalewa. Na yabaki 17, lako me yacova sara na vei keimami sa kena marama, vei ira na kena turaga. Au via kerekere tiko ga me da veivakauqeti ka da veivakasalataki donu me da kauta na tauvimate, da kauta i valenibula. Vinaka vakalevu Radini Talatala ena vuku ni tikina oqo. Au kila na mai tini yamoto mada ena vuku ni vakanananu mai na isoqosoqo na Fiji Cancer Society. Marian, ena vuku ni nomu vakauqeti ira tale ga na wekada era duavata tiko mai na gauna oqo, sa i koya ni tiko na isoqosoqo ka tiko tale ga na veiqaravi e rawa ni na solia. Naka. Keitou na Fiji Cancer Society tiko dua na lawalawa keitou kacivi tiko na Survivors and Supporters Network. Keitou dau sota tiko na karua ni Tusiti every month. Ena 12 ki na 2. Da mai sota ga, da mai veitalanoa, da mai dredre, da mai kana. Me da mamarau tu ga. Dina sara. O kemuni, o ni dua tale ga o ni bula mai na cancer, ni rawa ni vakamacala mada ga na cancer cava e tauvi kemuni, Marian? Naka. Au tale ga au tauvi au na mate ni cancer ni sucu. Sa yabaki 12 qo na noqu bula mai na cancer. Ia. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka tiko ena noda gauna ni Vakekeli ni rau mai vulagi tiko na wekada e rau vakadinadina bula tiko ni rau bula mai na cancer. Ka vakavinavinakataki tiko vakalevu Marian ena vuku ni tukutuku sa rawa tiko mai ena valenivolavola. Tiko na isoqosoqo, dua na naba ni talevoni rawa ni dau tarai kina ena Cancer Society vei ira na wekada era, so era madualaka na mate sa tiko vei ira, me rawa ni ra ni veitalanoa mada ga me ra ni wasei, bau vukei toka kina na nodra bula. Io, e tadola tu ga na neitou katuba ni Fiji Cancer Society. Ke o vinakata me mai veitalanoa ga vata kei keitou ina office, neitou naba ni talevoni ga na 332 4960. Rawa ni vakila na rawarawa na nomuni na vakaperitaniataka na naba ni talevoni. Okay, 3324960. Sa o koya na naba ni talevoni vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Na naba ni talevoni ka rawa ni o ni qiri kina. I vei na vanua e tiko kina nomudou valenivolavola vei ira era na vakatataro na valenivolavola i Fiji Cancer Society? Okay, kei keitou tiko qo ina gaunisala na Waimanu Road. E veibasai kei na maternity unit. E daku ni diabetic center. Sa dina. E balebale e dau tiko ga ena loma ni bai ga ni valenibula. Veibasai ga kei na valenibula ni vakasucu. Ia. Tiko kina na valenivolavola e qaravi ira na mate ni suka. Ia. Ena dakuna. Au kila ni sa na matata ya. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na dau vata tiko mai, era dina talatala. Au kila ni na rawa ni veivakauqeti vei ira na itokani marama. Sa vakaraitaki tiko ni cancer e tauvi ira tale ga na turaga, na cancer ni sucu. Na nomu veivakauqeti ga ni o dua sa galala mai na cancer. Eda vakanamata tu qo na vula o Okotova, Pinktober, dau vakatokai tu vakaperitania, kei na mate oqo na cancer. Na kanai, o yau me vaka niu radini talatala. O yau e dua na dauvunau ni lotu Wesele. O yau e dua na vada ni turaga. Au sa bula mai qo na cancer. Au bula baleta ni ratou na noqu vuvale ratou a tu vata kei au. Na turaga na italatala e sega vakadua ni laivi au. E veivuke na noqu qaravi me baleta na noqu cancer me yacova sara niu sa bula. Ka tu vata kei au ena veigauna kece, o ratou na gone, o ira na makubuqu, na lewe ni vanua, o ira na lewe ni lotu, o ira era isoqosoqo ni lotu, na vakabauta vaKarisito, era veimasulaki, era tu vata ena gauna au a tauvimate kina, ra sikovi au, ra masulaki au, ra veivuke ena kena qaravi na noqu tauvimate. Sa kena ibalebale tiko ya, Nai, ni dua e tauvi koya tiko na cancer, e sega ni o koya e duadua me na rawa ni tu duadua tu vakataki koya me qai rawa ni bula. Io, me da tu vata vakavuvale, vakaveitokani, da veinanumi na lotu. Dau vakalevu o keda ga eda lotu, eda veivakacalai tale. Eda veivakacalai baleta ni da nanuma ni noda masu ga sa rawa ni da bula kina. Au a masu, au a vakararamataki tale ga na vakasama ni noqu lako i valenibula meu lai qaravi, kau qai lai raica tale ga ni ra masu tale tu ga na vuniwai. Era lagasere tale ga o ira na dauniveisele. Era tiko tale ga i valenibula na Kalou. Au raica ni veiyasa kece ni veiqaravi e vakayacori vei au, Nai, au raica kina na Kalou. Vinaka vakalevu. Kau vakabauta kina ni sa i koya na vu ni noqu bula. Au bula tiko kina edaidai. Vinaka vakalevu sara na itukutuku bula kei na veivakauqeti ena noda gauna oqo, ni qai dau tukuni ga na cancer sa muria ga mai na vakanananu ni mate. Ia, mai vei Radini Talatala Asena Senimoli kei Marian Wong Lee, rau vulagi tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, e rau veivakauqeti vei keda, e rawa na bula ke o cancer. Ia sa veisureti tiko yani vei kemuni ena noda gauna tarava ena Vakekeli, Sa na Cava i Ke. Me yacova na noda na dua vata tale tiko ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.